Mob plawv plawv nres phom sij txog qhov peb tag lub neej txoj sia tau yam sawv tsis tau rov qab los. Thaum yus lub plawv puas tsuaj lawm phom sij mus txog rau saum yus lub hlwb thiab yus lub cev puas tsuaj mus ib yam nkaus li thiab. ป้องกันอนามัยโลก lawv tau muab xab thib tib tawm los hais tias cov tib neeg tag lub neej txoj sia los ntawm kev mob plawv ib lub xyoo yog 18 lab leej. Nej xav tias puas coob thiab? Coob tshaj plaws li na. Hnub no leej twg muaj tus mob plawv muaj ua kaj tag lub neej txoj sia nyob rau hauv 24 xuab moos. Txoj hauj lwm loj tshaj plaws ntawm lub plawv yog tsoo nyem nplawm xa cov ntshav thiab oxygen. Oxygen no yog peb tus pa tus cua ntawd na, los mus txhawm rau peb lub cev kom peb thiaj noj qab nyob zoo, thiab txhawm rau peb cov ntshav kom tsis txhob khov. Dab tsi tiag lub hauv paus ua rau peb lub plawv muaj teeb meem? Qhov ntawd no ces yog tim los ntawm peb cov roj thiab cov ntshav na. Tsis hais yuav yog hnub no koj ntshav tsawg, ntshav nyeem, ntshav muaj roj, ntshav tsuag, ntshav siab, ntshav qab zib, los yog tias ntshav dawb ntau, hlab plawv, hlab siab, hlab ntsws, muaj roj, roj qhwv plawv, roj qhwv siab thiab roj qhwv ntsws. Cov no yog lub hauv paus ua rau peb lub plawv no muaj teeb meem. Yuav paub tau li cas mas tias peb lub plawv no tsis muaj zog? Los saib ua ke yooj yooj yim ntawm koj tus kheej, koj yuav hnov tau tias koj sab tshaj yam tag nrho los. Koj ua tsis tau hauj lwm hnyav, koj ua tsis tau hauj lwm sab, koj tiv tsis tau tshav kub, koj nce tsis tau toj. Koj ua hauj lwm hnyav, ua hauj lwm sab, tiv kiag tshav ntuj kub thaum twg koj lub plawv thiaj ceev ceev, qhov muag daj daj, hnub qub liab pes vog cia li yuav ntog tam sim, thiab koj cia li hnov zoo li caus yaum tes taw, phob vog tes taw yam tsis paub xav hej, thiab koj hnoos hnoos, muaj qee tus hnoos hnoos tau ntshav, qee tus yog lub plawv thiaj ceev ceev ces dhia ceev ceev tas zog, ho yog tias nws dhia qeeb ces cia dhia qeeb qeeb phim pum ka tib pais ces cia ua rau koj hnov tau tias koj poob siab. Los mus rau muaj qee tus koj yuav hnov koj lub plawv laim laim tshee tshee thiab yus lub siab poob ntuj nthwv yam yus tsis paub xav hej tias yog vim dab tsi. Muaj qee leej koj ua pa nyuab nyuab ua pa tsis tau, mob mob ceev ceev lub hauv siab, mob mob ntawm lub hauv siab mus tshwm rau saum koj lub xwb qwb. Muaj qee leej ces huas tsis tau yus txoj pa, tsheej ntuj teb tag hmo los tseem sawv los huas yus txoj pa. Muaj qee leej ces ho mob rau cov xeb leeg saum taub hau, mob ib teg ib teg zoo li tus nyuam qaib thov xwb. Muaj qee tus thiaj hu tias xeb pas xaj tawg, los yog tias yus cov leeg hlab ntsha taub hau, hlab ntsha paj hlwb hauv nws tawg thiaj ua rau tus neeg ntawd tag lub neej txoj sia tau. Muaj qee leej ho los txog rau qhov tsaus tsaus muag, yog leej twg los txog rau qhab no lawm ces mob loj thiab txaus ntshai tshaj plaws li lawm na. Koj sab los koj tsaus muag, koj tiv tshav kub los koj tsaus muag, koj muaj kev chim los koj tsaus muag, ces qhov no yog a kas qhia tau tias koj yog ib tug neeg lub plawv puas tsuaj lawm thiab lub plawv tsis zoo lawm ces yuav tau nrhiav hauv kev kho. Nws muaj ob txoj hauv kev rau koj kho xwb na, ib yog mus kho nyob rau tsev tshuaj loj, ob yog kho los ntawm peb cov tshuaj ntsuab Hmoob. Tsev tshuaj loj ne lawv ho yuav kho li cas rau koj? Ib, lawv yuav vas tshuaj rau koj noj kom koj zoo, ho yog tsis tau zoo mob loj zuj zus tuaj lawv yuav phais koj lub plawv. Qhov thib peb tuaj ne lawv yuav tho koj lub caj pas kom koj thiaj ua tau pa. Qhov thib plaub lawv yuav cev cov ntxaij hlau mus xiab ntawm cov hlab ntsha uas muaj roj txhawv nyob rau ntawd txhawm kom koj thiaj ua tau pa. Nej xav tias puas txaus ntshai thiab puas xiaj? Thiab tsis tag li ntawd los puas siv tag nyiaj ntau? Qhov thib ob yog kho los ntawm tshuaj ntsuab, ces hais kiag tias dab tsi los yog khoom tham mas xaj ces yeej pob phais rau yus tus kheej dua na. Yog koj ho hnov thiab pom tau hais tias koj tus mob twb mob los ntev ntev lub xyoo los yog tias nws twb mob loj loj lawm na, koj twb siv ntau tus tshuaj Hmoob los kho tiam sis tsis pab, koj noj tsis ntxim, koj kho zoo tsis tau tus mob li. Txhob ua siab deb, xuv tshuaj ntsuab pho li tis no kho tau koj qhov mob no zoo, kho koj lub plawv kom rov qab dhia los muaj zog pum ka tib li qub, kho kom koj cov ntshav zoo, ntsej muag liab tshiab tuaj los muaj dag zog khov kho li qub. Xuv tshuaj ntsuab no twb cawm tau coob tus zoo los ntawm kev mob plawv, dim kiag txoj kev tuag yog muaj xuv tshuaj no mus kho. Muaj mob plawv qhib siab txais xuv tshuaj mus kho zoo xwb nawb. Tshuaj kho xa tawm tau txhua lub teb chaws os.